ХӀинца ас хӀун тидам бина? ХӀинца, масала, вайнех нах буй, вайнех берш, кхиберш. ХӀинца, масала, цхьа аренца цхьа лелаш иштта цхьа вайнех нах хуьлу-кх. ТӀаккха церан цхьа контактировать дар хуьлу-кх иза. Кхечу къомах цхьа контактировать деш болу нах буй, масала, Москва хуьлийла, кхечанхьа хуьлийла иза. Иза кхечу къомаца цхьа контактировать деш волу саг, цуьнгара и национализм бохуш долу хӀума дац, иза гӀелло аьлла хета суна. ХӀунда аьлча хьуна цхьа саг вевзаш воцучу хенахь вайна цхьа хьакхочуш дерг, иштта цхьа негативный долу дукха хӀума хьакхочу вайга. Иштта цара и дирий, вай высылка дича уьш халхабевлларий, уьш иштта буй, уьш вуьшта буй бохуша. Ши саг вовшах тӀе а ца воьдуша, даже ши нохчи боху ас, масала. Ши вовшах тӀе а ца воьдуш хилча, царна юккъехь цхьацца хӀумаш дӀасакхоьхьуш хуьлу-кх, цо элира, цо важа дира бохуша. ТӀаккха цхьа херо йолий, цхьа вовшах ца везаш каро хьуна. Вовшах тӀе а вахча, дерг доцург билгал доцуш, тӀаккха цхьа марзо хуьлу-кх вовшах гуш хилча, и шайтӀан юкъахьовза меттиг кӀезиг хуьлу цигахь. ТӀаккха иштта го суна иза, хӀинца масала, допустим, суьйли бевзаш волу, допустим, любой цхьа бусалба волуш ву-кх нохчи, масала, цаьрца контактировать деш ву иза, допустим, цхьа гергарлонаш ду цуьнан цигахь. Цуьнан девзаш хуьлу царна юккъехь дерг дуй, дерг доцург билгал хуьлу цуьнан. ТӀаккха цуьнан хӀун билгал хуьлу? Царна юккъехь дика вежарий буй хууш хуьлу цуьнан, тӀаккха дика боцурш а массеран ма-хиллара. Масса къомаш цхьа, примерно цхьатерра хуьлу-кх в основном. Царна юккъехь диканаш хуьлу, гӀонаш хуьлу. Да, это в процентном отношении, там, кӀезиг а хила йиш ю уьш, дукха а хила йиш ю уьш. Амма муьлхха а къам хьалаьцча, царна юккъехь дика бусалба ваша воцуш хуьлийла а дац, бусалба къам делахь муххале а. ХӀинца даже буряташ, масала, хьалаьцча дац, масала, царна юккъера СаӀид ваьлла-кх дин тӀеэцна. ТӀаккха гӀо бусалба ваша ву, эр дуй вай, эр дац, масала. Также гӀазкхий. В общем, вай мостагӀий бу уьш, в общем, керста бу уьш. Амма царна юккъера дин тӀеэцна вай бусалба ваша, вай бусалба ваша а ву, вайна дукха а веза. Также иштта вай вовшах девзаш хилча, вовшах дистхуьлуш хилча бен хаа ма ца хаьа иза, и довзар а ца хуьлу. Вовшах девзаш хилча, тӀаккха хьуна билгал долу и къам хьуна девзаш хилча, царна юккъехь вай санна нах бу уьш. Вайна юккъехь ма-хиллара предательш царна юккъехь болуш бу. Вайна юккъехь ма-хиллара националисташ а царна юккъехь болуш бу. ТӀаккха вайна юкъахь ма-хиллара дика бусалба вежарий царна юкъахь болуш буй. ТӀаккха и цхьа марзо хуьлу, тӀаккха обычно къам дуй а хаьа хьуна иза дуй. Хууш ца хилча, обычно цӀахь тидам бина ас. Масала, цхьа суьйличун просто целый къоман луьйш волу саг, цу къомаца вообще контакт йоцуш саг хуьлу в основном. А цу къомаца контакт ерг, цуьнан как бы иштта ца хуьлу иза, ца луьйкъу цу целый къоман, хӀунда аьлча цуьнан цу къоман юкъара цхьа къонахий бевза цуьнан. ХӀинца, масала, ас цаьрца иштта аренца пересекаться дина. Цу Китаехь хуьлийла иза, кхечанхьа хуьлийла иза. Ва суна дукха дика бусалба вежарий карийна-кх царна юкъахь, масала. Кабардинчу, балкарчу хуьлийла уьш, суьйли хуьлийла уьш, цхьа нах цига цхьа аренца обычно пересекаться ма до яхь. Цхьа вай санна бу-кх уьш обычно, да. А так вай в общем хьалаьцча, ша и цхьа вопрос деоккупации, и вопрос хьалаьцча, цхьа вай настроениш в общем, цаьрца сравнить дича, уьш дика ю, царна шайна а гуш ю иза, цара шаьш признавать деш а ду иза. Что, допустим, вай я цу России юккъара арадовла, мелла а в общем къоман настроениш дика ю церачаьрга хьаьжча. В процентном отношении вай, масала, боху ас, цхьа 50% или 60-70% белахь а, цу хӀуманна сагатдеш, кхечу къомаший, допустим, там, 20-30% бен хир бац церан уьш. В общем, хуьлу кӀезиг бу церан уьш. Амма уьш кӀезиг бара аьлла, цу хӀуманна хьакъ боцуш ма бац уьш, дац, ша долу къам цхьатерра хуьлуш дац. Вай цхьаболчара хуьлу, допустим, уьш кийча бац, вай кийча ду. ТӀаккха, масала, тахана хьалоцу вай, допустим, церан долу санна хьал хуьлу-кх вай. Допустим, кӀезиг бу-кх вай. Цу хӀуманах кхеташ. ХӀинца кхин баш вайн оьшучул лам бацараш дац, вайн кӀезиг балар мегар ду-кх, да. Просто цаьрца сравнить дича вай хьал дика хир ду, амма хила дезачуьнга хаьттича вай хьал дика ма дац. ТӀаккха, допустим, вай къомах, эцу хӀуманах нах кхеташ бац аьлла, цхьа кӀезиг нах а тӀе бийш ма бац. КӀезиг нах а цхьа меттах а доккхий, юкъа хӀума даржа а даьржий, къоман юкъахь иштта цхьа настроение иштта, нехан хьала а летий, шаьш паргӀат довла дезар шайна тӀехь дуй хиъча, иштта меттах болу-кх нах. ТӀаккха иштта по сравнению с началом 90-х вайлича, я думаю, хьал гӀоле ду аьлла хета суна. Цу хенахь санна, иштта вайн гонахь долу къаьмнаш Ӏадда ду аьлла ца хета суна. ХӀинца вай цӀахь иштта дӀадоьдуш хӀума а долуш. Цу хенахь цхьа динах болу кхетам, вай вешан гӀийла бу, вай цхьа, тӀаккха гонахь болчеран, иза хьал ду примерно хуьлий. И цхьа АллахӀ тӀедиллина дуй, вовшах гӀо дар бохуш долу хӀума цунна цхьа понимание яц дуй. ТӀаккха и национализм вопрос как бы чӀогӀа ду. ХӀинца, я думаю, динах кхетта волу бусалба вешин и вопрос дац. ТӀаккха хӀинца и цхьа хӀума хуьлуш хилча, хьалха санна Ӏадда бу аьлла ца хета суна. Опять-таки, целле къомаш тӀехь ца хуьлу уьш гӀуьттуш. Амма цу хӀора къоман юккъахь шайн динах кхетам болуш, вежарий болуш бу, тӀаккха тахана цхьа хӀума дӀадоладелча, муьлхха долу къам дуй тахана Кавказехь. Царна юккъахь цхьа бусалба вежарий бу аьлла хета суна меттах бовр болуш. Хьалха санна иштта Ӏадда боцуш. Цундела иштта цаьрца цхьа юкъаметтиг лелийча, тӀаккха вайх бахьана даьлла хила йиш йолуш ма дуй иза. Масала, вай цхьа хӀума дуьйцуш, вайх цхьа масал хилла царна, цара цхьа болх дӀаболор болуш шайн къоман юкъахь. ТӀаккха уьш вай цхьа эфир кӀирнах еш хилча, тӀаккха цхьа обмен опытом, обмен информацией хилча, вайх бахьана даьлла, церан хьал а тоделла, цара цхьа активизироваться дича, ду-кх и царна юкъахь хӀума мел алсам дерш, вайна юкъахь дерг шадерг хила ма деза, цхьа дӀанисделла бохург дац иза. Амма хотя бы вай йолу уровень тӀе, хотя бы настроение шен ду-кх вайн нехан. Хила ма еззара хилча, цхьа хӀума дӀадоладелча, и нах кийча хуьлу-кх, шаьш хӀун дан деза хууш хуьлу-кх уьш. В общем, иштта суна дукха пайдаш го цунах. Ца просто вай гергарло дуй цаьрца. Хотя бы чӀагӀдалар, хӀокху чохь и чӀагӀделча, иза хийла хӀокху чохь озар нисделла, шорта гина, гергарлонаш дӀатийсана бу-кх вай къоман болу нах а, масала боху аса. Иштта цаьрца а дӀанисделча, кхана Ӏуьйранна цхьа хӀума хуьлуш хилча, вовшах довзуш хилча, уже вовшах цхьа гергарло хилча, дика хир ду. ТӀаккха кхин цхьаъ насихьат ду массаьрга а. ХӀинца хӀораммо а вай и дича, хӀинца шаьш Ӏаш меттехь, и кхечу къомах болуш цхьа бусалба вежарий белахь, максимально цаьрца гергарло леладан хьовсар. Иза суна важно хӀума а хета. Иштта цаьрца сблизиться дар эр ду, иза гергарло хуьлу, иза отдельно цхьа нохчийн кругишкахь, короче, цхьа крутиться дича, во-первых, цхьа кругозор кӀезиг хуьлу, тӀаккха и къаьмнаш ца довзу хьуна. ТӀаккха саг вевзача, тӀаккха цуьнан дика дерг, вон дерг билгал долу. Вевзаш ца волча, шадерг вон ду аьлла хеташ хуьлу. Иштта, цунах пайда хир бара аьлла хета-кх. Ас айса цхьа кхечу къоман цхьа бусалба ваша цхьа вевзаш хилча, сан мелла а внимательно цуьнца гергарло леладо хьожу со, хӀунда аьлча хьайнаш-м хьайн болуш ма бу уьш, цхьанна а гӀур бац. Цаьрцал гергарло цхьа внимательно лелийча, хьайна, допустим, начале цхьа ца товш хӀумаш ца лаьа, жимма собаре хуьлуш. Компромиссна хуьлуш ду-кх.